Thank you.
ولار كوغاي ياسر باكواي وشا قرغاي ونيوس كاي عدلنا دلبات ما كان من نقول لها كل شيء شو أنا أخ شغل كوري أنا ما صوب بيها أنا أشتغل غير تسع ألو نقول بس الله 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 ay ana bala verki verki ana Allah yadgar verki Мен қай келіндің сіз? Қансыз қо?
Өзлерінен көбей құдайым, екі қазақ қызметлер тең бұйырғай. Құдайым, яқшы күрлерге ауызы бөлтілікте қатнашу, әмеше нәсіп еткей. Құдайым, еңізге той деп кеген, шүрде отырғаларын бәрін тілеклеріне жетіргей. Құдайым, не тілек өз әмеге құдай тілем өзі бергей. Аумин. Мен қоғышыман бұтырады. Қоғышы қайтты Юджурасин, кобрак таша? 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 Мен үстіне таша. Шик хава дала. Десен. Ne kıyovalları var. Yaş oğlum tanıştılar kaynatası Metkerli'nin. Eğen diyen dayınız. Metkerli'nin kudayı yeniyor. Yok Metkerli'nin kudanız. Sabır Corası. Ben Corası. Ben. Yok Yunus bacası. Kudanızın bacası. Ben. Baca. Baca. Yakan baca. Kencetay. Aklına gitmeyeceğim. Әлішер деген, найманда тұрады шоу. Яқ шөке, енді бұл мұрынды қатар. О, құты осын балға. Бұл мүліде. Мақсет неді? Мақсет деген шоу. Қоңшысы, қоңшысы, ағайды бір яғарымыз. Бұған шоу бізе бетті. Жамал Адин бар еді. Жамал Адин жаңа күйеуалы бар еді. Қақ отырған Алиянда. Шамалап шықты ма деген шоу. Күйеуалар көтті ме деген. Таш айта білейін ме? Бәрі біресем ғой. Енді екіншісі. Әрмесі молдарызың бақсы. Ол кішкентай бол. Ол кішкентай бол жам. Мұны яқы жездесі. Құрманбай күйеу боласы. Күйеу болам. Құрманбай деген боласы бол. Мұны ұлқан жезде. Аты Дания. Көкен аты. Қиятта тұрады. Сәне әкін айтсы ішіңіз? Ол Мұрат аға мен қоңышым. Арман тойда хан ашып түбі болай. Яшар бақылбай, қошақар қай, өнім өскей. Құдайым екі құдай да шо ақыш алып көре бірге шулардан. Енді романтың шо бір салым ол бол, хан ашықында той болай. Енді мұна кейіннен дәр ұмына орынба деген құдайша балам қойатын шуңам пеш той болып кет. Сүйтіп отыра бірай. Қойдың үшіне той болсын, әмін әскіне той болады. Бақтың. Әмекті кәне әрде бір шоқтан болсын. Әмекті шоқтан болсын. Бір кел. Құттыңыз? Әмекті. Құттыңыз? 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 Сақтың жерлер ғой тұр. Ааа, сәтті дәлі. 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 Сәтті дәлі
Араларында қашықлар бар шығар. Мына бірінші отырған Құдағайдың апасы Қалямс Оғылжан апа. Ай, мына мен. Қалямс мына бірінші жасында. Әм Құдағайымыз келіннің апасы. Екіншісі қоңышы аты Жұмабек апа. Ай, иә. Үшінші Құдағайымыздың ең үлкен аяпасы Саяра аты. Тұра алмай қалдым. Ең кенжетай сіңлісі Құдағайдың Наргиза аты. Мына Құдағыңыз Әділжанның ең кенжетай сіңлісі Мұқадес аты. Мен Құдаңыздың ең үлкен аяпасымын, атым Зүлфия. Бия, екінші аяпасы Құдағайыңыздың аты Діларам. Саярадан кейін Діларам. Бешеуміз. Беш қыз бар. Қызық көпілік етмейді, қыз туышқан яқшы. Құдаға шүкір. Ауа. Ауа, қызы көбі яқшы. Мерман болады. Зәрбетшілер ең. Мына апам жаңа жан. Құдағайыңыз. Нау ауысыны, ұлқан ауысыны. Мен ұлқан ауыс апа деген. Ұлқан қайнағасы деке. Кішкентай ауысыны. Ауадан іште. Кішкен ауа. Халем мынау. Айсана. Сіңлісі. Еркетай сіңлісі. Негер айпам. Дайымның келіні. Адасы, чичен. Анау, ауысын. Атын кім атын? Апамның ауысында. Сен Тұсынай деген асан бар мыс? Бар. Айтын, Тұсынай деген еш тартан дейді ма? Атышмай дұқты ла? Айтын, айтын. Айдын ауысына апамның. Ең кенжеттай, еркендай ауысын бар еді, ол келі алмай қалды. Асыл жұпты, бейшін ауысы. Жаңын, құрнасынан келген қыз. Шақыршылағаныз екі аптада оң болсын. Құдай мұна келініміз, баламыз мұна. Қошқан мұна қошақартығы қатамың әлі болды. Менімгай өзгей. Құдайым мұна мәткәрі мұна Гүлбақарға қызметлері бұйырғай. Әділбай мұна Дүлберге қызметлері бұйырғай күлбаланың. Ең яқшы күләрімізге яқшы қабарларға келейік. Құдайым құдашылық мүмкіндігі дейді. Ауызы біршілігіміз әмі уақ болсын. Ең яқшы күләріміз шындай болғай, Құдайым. Әйтеуір еш адамның біреудің біріне көңілі тимегейлі болады. Тимегейік. Ең яқшы ол апам десін, бұлар жаңа күйеу бала, сендерді апа десін. Шу дәрежеде ыссы, мейірбан болың. Құдайым, һәм менім тілектеріме жетіре бергей, Құдайым. Мұны тілек қана ғой енді. Абадан сенің айта ғой. Құтлы болсын, һәм мәңізге. Күйеу баласыларға да құтлы болсын. Қызымызға, Құдағайға да құтлы болсын күйеу баламыз. Құдайымшылардың қызымыздың, баламыздың бақыты болсын. Өнгей, өзгей, үйлерімізге келсек тойға келейік. Қатынашықларымыз сіз бізлеп, сыйлашыққа қатынаша бергейміз, Құдайым. Нөрдейін башқа. Бен саулық болсын. Ауа. Шоғыршы алағай. Ауа. Ауын кен. Ауын. Қарым қатынасы.
қатынас болатырмыз. Құдайым шы екі яштың бақытын берсін. Өзлерінен көбейіп, қатарының алды болып, еш уақыт яман атақта тап болмаған.